Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. At iti programa iti tangatang apakaibigayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggap panagsagana, panagresponde, kat panagrecover manipod iti agtutuma a klase ti ligra ken emerhensya. Agplano, aganad, kanagsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on Air. Time check kapag ayam kat dati sa nga pulong minutos kalpasan ti oras ti alas 10 kat naimbang nga agsapa kadagiti amin nga listeners ti Radyo Sagada 104.7 FM. Ita nga bulan ti Abril antayo tutukan ti dumakdakkel ken urgent nga krisis iti Cordillera. Daytoy ket ti forest fire sa pinataod ti nakaro a pudot nagbayag a panagmagati aglawlaw ken kumarkaro nga epekto ti panagbaliw-baliw ti klima. Katsakor ni mainga kumabkablaaw ken mangipasangbay ti Radyo Sagada DRRM program. Katsakbay nga irugitew daytoy a programa agpatukarak pay ti maysa a kanta.
Kat antayo manon ituloy kapag ayam ti programa tayo nga DRRM on air ti Radyo Sagada. Kat ito'y Cordillera sumagmamano nga insidente ti puor ti nai-record kadagiti napalabas alawas. Tinakarwa pudot ken napaot a nabaga a kasasaad ti na magbalin kadagiti kabakiran ken karuutan nalakaunay a maapektaran. Kat iti daduma abuneg nang rugi dagiti puor kat manipod kadagiti saan analaing naidep nga apoy kadagiti bonfire sites. Manipod iti panakapuor dagiti basura inuruot kan daduma manipod iti saan nga naidep analaing upos ti sigarilyo. Kata gaputan na mga unay ti aglawlaw uray ti basit gilyaap kat alisto nga agbalin adakkel a puor iti kabakiran. Kat iti dito'y Cordillera na partak ti panagwaras dagiti puor gapu iti napigsa ang nga angin narangkis at dagaken na puskol na maga mulmula when nururuot. Kadito'y sagada aduti forest fire incidents. Kasa ijay kiltipan nga napuuran nga po iti binabayan dagiti nagbonfire ti apoy ken haanda nga inidep analaing. Ijay Marlboro Hills Blue Soil Hills nga kangrunaan wenno kadawyan nga bisbisitaan dagiti turista dito'y sagada ket na isera gapo iti permi na puskol nga sok tapno malapdan dagiti aksidente ken masigurado ti kinatalged ti publiko idi April 17 aging 18. Napuuran metlang ijay kanipaw nga isut panakairamanan dagiti mula nga kape. Sigun iti maysa nga Facebook post ni Mr. Tauli 500 dagiti kapida nga napuuran ken 86 sa alaeng tinabati nga natalged. Kasmet laang dagiti sumagmamano nga banbantay nga napuuran ijay Northern Sagada adumet laeng dagiti nadadael nga kape. Kan side by side kapagayam dagiti napuuran nga banbantay dito'y Sagada no sa dinno ket adu dagiti na iraman nga host. Ijay bengget met ket na isirada ijay dadu mga kadawyan met laeng mapanan dagiti turista. Kan iti kalman laeng ket napuuran ti Sierra Madre maysa napateg bantay iti Cordillera region ta isu ti first line of defense tayo manipod kadagiti typhoon. Kat maipalpalagip kada tayo daytoy akasasaad asaanen a seasonal dagiti pangta no dikot nagbalin akan kanayon a mapaspasamak. Kata kita antayo ti dakkel wenno dakkel a panangbuya na dagitoy kasasaad kapagayam kata ti panagbalbaliw ti klima ket saan laeng a maipapan iti panagngatu ti temperatura no di ket baliwan na met laeng ti kasasaad ti aglawlaw tayo. Titan ket mapadasan tayo ti napudot nga aldaw wenno napudot nga temperatura mabayag nga dry season ken delayed wenno an unpredictable rainfall. Gapuy ti daytoy akasasaad ket mamagada dagiti kabakiran isu nga nalaklaka a mapuuran dagitoy. Ken sakbay met a malapdan dagiti babasit a puor na parpartak met ti panagdakkelda
kanalawa ti panagwaras na. Daytoy ti gapu nga umat-adu ti puor iti kabakiran saan laeng nga iti Cordillera no di ket iti entiro a pagilyan ken iti lubong. Ti panagbalbaliw ti klima kapagayam ket pagbalinin na nga ad-adaan na karo dagiti didigra ngam dagiti ar-aramiden met laeng dagiti tattao amang pakaro kadagitoy nga mapaspasamak. Kata sakbay nga ituloy tayo manan ti panagtalantan ni ti DRRM program on air tayo at pa ti may sa kanta nga ipaay ko kadagiti madama nga nakatunin iti Radyo Sagada ita nga oras.
Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy ti programa iti tangatang apakaibigayan dagiti napapateg ka impormasyon may panggap panagsagana, panagresponde, kag panagrecover manipod iti agtutuma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on Air. Kita agsubsubli tayo mananiti programa nga MDRRMO on air. Kata iti panawan kapagayam tinapudot ka na namaga nga klima kat napateg nga agbalin tayo nga alerto. Bayat nga umat nga to ti temperatura namaga ti dagaken ti kabakiran. Nagiti namaga abulong ruot kan sangakit nalaka ang mapuuran. Nauray basitla ang agilyaap, ket mabalin nga aagbalin adakkel apuor daytoy. Dagiti kadawyan a rason, dagiti mapaspasamak nga panakapuor ti kabakiran ket kanti structural fire ket ti panagbaybayan ti apoy nga saan a naidep, panagpuor iti basura, panangibalang ti sigarilyo asaan ang naidep nga nalaingken spark manipod iti panagluto kan nagiti nabaybayan nga malutluto kan panag-overheat dagiti alikamen kan apay napartak ti panagwaras ti apoy. Permi nga dry amin kan napudot ti klima napigsa ti angin kas naibaga itatay ket kas ano ang maprebentaran daytoy. Saan tayo nga agpupuor no napudot ti aldaw, saan nga bantayan nga nalaing ti apoy kan idepen ti apoy babaan iti danom. Ibalang ti sigarilyo na saya at dalusan ti aglawlaw kas iti panag-aramid iti fireline. Kat ti Disaster Risk Reduction and Management wenno DRRM kat saan laeng ang maipapan iti panang sungbat kadagiti emergency. Maipapan matlaeng daytoy iti panang lapet kadagiti didigra sakbay ang mapasamak dagitoy. Kat iti kaso ti puor iti kabakiran, karaman ti DRRM kadagiti sumaganag. Dahito ti nasaknap nga kaamuan ti publiko. Wenno dahito'y makunkuna nga awareness, public awareness. Nasapa apakdaar kan panag-i-report, panagsagana ti komunidad ken panakasalaknib ti aglawlaw. Dagiti kanayon ang nakasagana ken alerto a komunidad ket isu dagamin ti mas nataltalged ken mas basit ti epekto ti didigra ang mapadasan da. Ken no kanayon nga informed ken alerto nasapa ang maipadamag dagiti puor ken naparpartak ang makontrol dagiti puor. Kat kadagiti mapaspasamak ita nga Abril nga halos puor amin ti aglawlaw kan napuskol nga asuk kan smag ti aglawlaw tayo dakkel ti papel dagiti bombero tayo iti panang salaknib iti biag kan sanikwa. Isu dagamin dagiti kang runaan nga responders iti emergency kan aldaw man piman kan rabi iket dakkel akarit pay kan dakkel akarit pay dagiti narangkis ateren ti kabanbantayan kan limitado laeng met dagiti usarda. Sangsangwanda dagiti karit kas iti atidog a distansya
kan limitado a supply ti danom kan at risk pa iti biagda. Kam iti laksi dagitoy akarit agtultuloy lata ti panagserbida. Ngam simple laang ti mensahe dagiti bombero tayo. Ti pananglapad kadagiti puor kat mangrugi iti publiko. Nakarukan seryoso kapag ayam ti pagbanagan dagiti puor iti kabakiran. No may papan iti aglawlaw, dahito iti panakadadaal dagiti kabakiran, panakapukaw dagiti pagnanaedan dagiti atap nga animal, kan dagiti rare nga mulmula, o no rare nga medicinal herbal plants. Kan may papanmat iti tibiyag at panakakadadaal dagiti talon kan apit kan lugi ti kita ti turismo kasi kas makita ado dagiti nairikap nga tourist destination kas iti dagiti kangrunaan nga dadaanan wenno hiking areas dito iti Entero Cordillera. Kan may papanmat iti salunat daytoy ket problema iti panag-anges ken napaot apagad iti salunat. Ureman kapagayam na idep ti apoy ngem agtalinaed dagiti epekto na iti komunidad ken kadagiti tattao. Kan sakbay pa nga ituloy tayo at pa iti maysa nga kanta nga ipaay ko kadagiti listeners ti Radyo Sagada. Sa ating kinabukasan ay wanan tayo titindan niya po ay wanan tayo asipo puso duta shalom
Katkas ko na jay kanta ay wanan tayo ti inted ni Apo. Kata anya nga ruti mabalin nga aramiden tayo. Manen, isardeng ti open burning saan apuuran dagiti basura. Idepen ang naimbag dagiti puur, i-report at dagos dagiti insidente ti puur, kana makiraman iti panagsagana iti komunidad. Tanapateg ti tunggal basit ang nga panag-aksyon. Kat kanayon tayo nga rin nga panunutan nga ti tunggal basit nga inisyatibo kat makatulong tapno malapdan ti dakkel a didigira wenno permi nga epekto at ti dakkel nga didigira. Kat saan laeng at dagiti kayo ti puuran dagiti puur iti kabakiran no ti kat dadaulen da dagiti pangkabyagan tayo. Tangran dagito iti salun at tayo pangta daytoy iti masakbayan. Kat antay ko malaglagi dagiti sumaganad. Mangrugi ti panang lapad kadagiti didigra iti nalawa nga kaamuan, disiplina ken iti tunggal maysa kada tayo. Sa lakniban dagiti kabakiran tayo, dagiti komunidad tayo ken ti masakbayan tayo. Katay ito iti Environmental Watch iti Radyo Sagada. Mangrugi kada tayo amin tinataltalgad ken napigpig sa komunidad. Naimbag nga aldaw ken agtalinaed tayo an natalgad. Katsak ni Maing nga nangipasangbahay ti programa ti Radyo Sagada ng DRRM On Air. Daytoy kat iti panakikadwa ti LGU Sagada babaan iti Sagada MDRRM Office. Kat time check, kat ada pa iti 15 minutes sakbay ti oras ti alas 11. Kat ang kayo manin aming kablaawan, tinaimbag nga agsapa. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office On Air. Adtoy ti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg ka impormasyon may panggap panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipod iti agtutuma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO On Air.